Oke guys, bener pak guys, mulai banjir guys, airnya keruh hitam sekali guys, kayak Coca-Cola guys. Guys, nah guys, airnya makin deras dan kenceng. Ya bayangin kalau banjir, wah salam. Kan ini kosong dah. Kita penghuni terakhir yang turun. Dari puncak ke sini 30 menit ya kurang lebih ya. Oke dong. 50. Nah, lanjut langsung nih guys, soalnya hujan guys, mungkin kita berteduh di sini, ada tempat berteduh guys, ada pohon-pohonan, apalagi kamu nggak ada juga, gerememeng pokoknya, gerememeng. Nah guys, lihatin guys, dulu guys, biaya gila. Pak restart dulu aja guys. Oke guys, lanjut. Tadi aku restart dulu HP-nya. Oke. Cari jalannya. Enggak beri jalan. Bantu dulu guys, biaya gila. Pak restart dulu aja guys. 50. Nah, lanjut langsung nih guys, soalnya hujan guys, mungkin kita berteduh di sini, ada tempat berteduh guys, ada pohon-pohonan, apalagi kamu nggak ada juga, gerememeng pokoknya, gerememeng. Nah guys, lihatin guys. Oke guys, kita pindah HP guys, HP-nya yang satu soak guys, hujannya ya udah di sini guys. Dia nih gue ya play sekali, bukan dia gila banget gue jalan gundes sih guys pialan ya. Mana guys. Aduh, perjuangan sekali nih guys, mantap. Banjir, hujan. Alas kabas netes, Allah, cendol dawet. Ya guys, perasaanmu guys. Spesial guys. Banjir gede. Hujan, kembalikanlah masa depan. Mantap dul. Hujannya makin deras guys, sampai terperosot dia guys ke semak-semak belukar. Aduh, jangan pantui lah, aku harap lewat. Kita
Kita lewat sini aja guys. Itu menyesatkan guys. Guys, kita lewat sungai Bengawan Solo. Tuh guys. Kecah kita guys, kecah. Bocok jari guys. Guys, itu apa ya putih-putih guys? Kayak air terjun guys. Kelihatan gak guys? Nah, kelihatan. Bapak mau? Guys, mulai cerah guys. Iya guys, itu bener guys. Itu air terjun guys. Kalian lihat gak sih? Nggak kelihatan ya. Di sana ada air terjunnya ternyata. Guys, lihatlah. Apa guys, bener apa guys? Mulai banjir guys. Airnya keruh hitam sekali guys. Kayak Coca-Cola guys. Guys. Nah guys, airnya makin deras dan kenceng. Oke. Ya bayangin kalau banjir, wassalam. Kelihatan gak sih guys? Oke. Hah? Apa ngisor kuwi? Masih kabut guys belakangnya guys, kanan kiri juga.
Lemes guys. Cuma dapat saya tekan GoPro ya. Saya masak santuru ya. Makan di runggu kuta. Di sebelah kanan enggak? Sebelah kiri kabin. Oke guys, dan ini setengah 12 guys, jadi kurang lebih setengah jam lagi kita sampai pos 3. Tapi pos 3 nya ada pura. Oke, masih ada yang camp ternyata tuh. Udien Jagoan. Udien Jagoan. Apa itu? Udien Jagoan. Udien Jagoan. Udien Jagoan. Siap. Ada medun jam piro? Ya mbah. Mas, padahal padang. Padangnya oke. Mbak kamu dah. Hah? Hah? Ada kalau Marco neng. Di mana webingnya? Oh berarti ini tidak jaga nih banjir dah. Ini ngasih banjir. Berarti kayaknya banjirnya gede. Makanya gue webing di gundelan. Oke guys, ambil yang kanan guys. Sana merengkek guys. Oke guys. Ya, aduh. Enggak semono menggis dah. Sabret. Karena gone gawe midonno gawe mulia. Kok kami dalan dah? Iku sor dalan dimulai ngisor dah. Iya, kowe terus ngomong wah ngisor deh. Dalan area kem ngono kowe mau. Aku yang nglewati yo. Oh, kok ngene midun rene yo. Kalah midun kene iki. Midune rene. Sendet meneh iki. Abangmu to, adil lewat dhuwur, ora lewat ngisor. Hah? Pasane abangmu lho. Kali abang nang lewat iki? Mosok. Delaki videomu kok. Oke guys, jam setengah 12 guys. Tepat di perkiraannya jam 12 sampai di area camp. Piye ra Bali? Tak kira Bali. Aku.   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            Aku.     Aku.   Aku.     Aku.    Aku.   Aku.   Aku.   Aku.
Adus, adus. Tuh, mereka masih di sana. Dan kita lanjut packing dulu. Alhamdulillah hujan reda. Semoga gak hujan lagi. Oke kawan, kita udah dilih-dilih sama tanggung nih. Tidur lagi. Malah aku ini ngetot ke tukang dalan. Kakek aneh emang gak kegiatan sentet nih. Guys, oke. Pas nih jam 11.41 kita sampai di area camp. Saatnya bikin kopi. Saya pakai teles sih guys. Sombreng memang. Aduh, jebem-bem. DDE mengkerut. Oke guys, alhamdulillah guys. Loh jebol. Walala kelambine ya tek dunge. Guys, jebombrok kuwi go njaba sana tuh. Jur. Tenda. Tapi masih hujan. Kita nunggu reda dulu. Ini baju terakhir yang kering. Kalau hujan lagi ya wassalam nanti. Oke, lanjut nanti. Kita mau ngapain? Kelinting dulu, kelinting. Yang pas itu Palas Batu. Itu orang ya, kontaknya. Dari batu nih bisa. Dari mana mas? Dari mana? Hah? Semarang? Mana? Hah? Mataram? Oh aku Maran.